Seo sinn ma-thà. Aha, a bharrachd air sin, yeah, chan eil mi air mòran eile a chluich o chionn greis. Tha mi air a bhith a' cluich beagan Star Wars Battlefront 2 le Rengarg, a tha daonnan sa chat air a' channel a tha seo. Tha sin air a bhith math, bha sinn air a bhith a' cluich Ewok Hunt. Deagh mhòd a th' ann. Ach aye, a bharrachd air sin, dìreach a' cumail a' dol. Tha mi an dòchas gun tèid, chì sinn. Ach bha mi a' smaointinn gun tèid gum bi e math. Tha iad air an latha a thig Assassin's Creed Valhalla a-mach atharrachadh, agus tha pre-order agam air. So, tha mi a' smaointinn 's dòcha air an latha sin gun dèan sinn stream sònraichte, airson 's dòcha dà, no fiù 's trì uairean a thìde. A' sealltainn dhuibh toiseach a' gheama air a' chiad latha a tha e air tighinn a-mach. Tha mi a' smaointinn gum biodh sin air leth spòrsail. So ma tha ùidh agaibh ann an sin, fàg comment gus am bi fios agam. Oir mura h-eil ùidh aig daoine, tha sin ceart gu leòr. Agus, ach cha dèan mi e mura h-eil ùidh aig daoine, so. Ò, seo. Seo am fear a rinn sinn dìreach o chionn mionaid. Du, du, du. Aye. Tha mi air a bhith a' leughadh leabhraichean mu dheidhinn geamannan computer. Tha mi a' smaointinn, aig faisg air àm na Nollaige, gun dèan mi video YouTube a tha caran a' moladh dè gheibh thu airson cuideigin airson na Nollaige, ma tha ùidh aca ann an geamannan computer. So, gum biodh sin feumail. Dìreach video goirid, mar 4 mionaidean, mar a' video a rinn mi a' coimhead air geamaichean ri teachd ann an 2020. Agus tha mi an dùil cuideachd aig faisg air àm na Bliadhn' Ùir, coimhead air ais air dìreach mar a tha bliadhna air a dhol. Thuirt mi aig an toiseach gun dèanainn bliadhna de Chluicheamaid agus chì sinn an uair sin an cùm mi, chì an cùm mi orm. So chan eil fhios, really. Rud a tha air a bhith caran doirbh mu dheidhinn Cluicheamaid aig àm a' ghlasaidh sluaigh. Ò, chan eil mi air seo a dhèanamh idir. So, dh'fhaodte gun cùm mi orm leis a' bheachd sin às dèidh seo. Put the most eggs in your team's basket before the others. Okay. Cuid de dhaoine gann. Tha an geama seo dìreach, tha e craicte, agus is fìor thoil leam sin mu dheidhinn. Oh well, tha 21 againn, so dìreach cò sin teta. Ah! Ah! Duilich, a chàirdean, chan eil fhios agam buileach dè fuaim a bha sin, a bha mi a' dèanamh. Seo. Sin fine. Right. Duine, goid na buidheann againn. Well, sgràthail. Sin dìreach sgràthail. Ò. A-steach leat, a charaid. Tha mi a' smaointinn gu bheil sin taghta. Ò, bhobh. Ò, tha iad a' tighinn às ar dèidh a-nis, leis gu bheil sin, leis gu bheil tuilleadh againn na càch. Bidh a h-uile duine an-còmhnaidh ag gabhail bhon sgioba buidhe. Sin dìreach mar a tha cùisean. Faigh sinn e. Woohoo! Sgoinneil fhèin, a chàirdean. Ach aye, às dèidh, aig àm Bliadhna Ùir, tha mi an dùil video a dhèanamh a' coimhead air ais is cantainn seo na h-uairean a chuir sinn air YouTube agus seo na views a fhuair sinn. Tha sinn air YouTube air dol seachad air 1,000 view, agus tha sin dìreach, tha mi air mo dhòigh leis a sin. Is tha mi a' smaointinn gu bheil daoine air coimhead air mu 80 uairean a thìde. Agus, yeah, tha sin dìreach sgoinneil. So, ach chì sinn, cha toil leam tail tag. Chan eil mi idir math air a bhith ri seo. Ach aye, agus a bharrachd air sin, yeah, chì sinn. Corra gheama, tha mi airson, oh, tha mi a' tòiseachadh le earball. Okay. Nope, na thig às mo dhèidh. Nope, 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 nope. Nope, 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 nope. Ba, ba, ba. Gotcha. Thank you. Oh. Oh, oh. Seo sinn. Seo sinn. Tha mi an dòchas gu bheil mi sàbhailte an seo. Ghoid e m' earball. Ghoid mise earball, so. Oh, bhobh. Right, thusa. Yeah, chan eil mi math air tail tag idir. Oops. Yeah, yeah, sin e. Chan eil mi idir math air tail tag. Cha robh 's cha bhi. Aye. Tha mi a' smaointinn gum bi dìreach aon round air fhàgail, so dh'fhaodte gun coimhead sinn air sin. Tha na geamaichean spòrsail gu leòr dìreach a bhith gan coimhead, tha mi a' smaointinn. Ach aye, a bharrachd air sin, bu chòir gun tig ann am beagan sheachdainean Star Wars Squadrons. So, tha mi air ro-òrdugh a dhèanamh air sin cuideachd. So, tha mi a' dèanamh fiughair sin a chluich. Tha sin air an Xbox ge-tà, so chan eil fhios an dèan mi streaming dheth, no dè nì mi, ach chì sinn. Ach aye. Agus a bharrachd air sin, chan eil mi air Tell Me Why a chluich fhathast, tha e a-mach. Ach tha mi dìreach a' feitheamh gus am bi mi ann an deagh shunnd air a shon. Dh'fhaodte gus dè gu crìoch a chur air Final Fantasy. Agus a bharrachd air sin, aye, tha CD Projekt Red air cantainn gun tig Cyberpunk a-mach anns an t-Samhain, 's nach tèid dàil eile a chur air, so dh'fhaodte gum bi mi a' cluich sin, bidh sin math. Tha mi an dùil 's dòcha aig deireadh na Dàmhair, no dh'fhaodte tron Dàmhair air fad, geama oillt a chluich airson Oidhche Shamhna. So dh'fhaodte, bha mi a' smaointinn air, tha geama air thighinn a-mach den ainm Carrion, agus tha e caran mar film Alien no rudeigin mar sin, ach is tusa an uilebheist. So dh'fhaodte sin, cuideachd tha iad dìreach air Resident Evil 7 a chur air Game Pass, agus a rèir choltais tha sin cianail fhèin eagalach. So, dh'fhaodte gun cluich mi sin. Ach, yeah, 's dòcha gum bi e spòrsail dhuibhse, m' fhaicinn dìreach mar air chrith. Ach chì sinn mu dheidhinn sin. Chì sinn. Ach, aye. O, uill, beagan a bharrachd adhartas le ar caraid. Feuchaidh sinn a-rithist. Chan eil mi air Fall Guys fheuchainn le controller, ach tha mi dìreach a' cleachdadh mouse and keyboard. So, dh'fhaodte gum bi nas fheàrr le controller. Cha chreid mi gum biodh. Aye. Fhathast chan eil sinn air Journey a chluich, so tha mi an dòchas gun tèid againn air sin a dhèanamh aig àm air choreigin. Geama ealanta a tha sin. Ach aye. Sin na tha dol. Cuideachd, tha mi a' tòiseachadh ràith eile de Dungeons and Dragons, seachdain Didòmhnaich. Bidh sin math. Cha chan mi cus, oir tha cuid sa luchd-leantainn a tha anns a' bhuidheann agam. Ach tha mi a' dèanamh fiughair ri na th' agam nam inntinn a chur an cèill agus a chur air beulaibh mo charaidean. Right, feuchaidh sinn seo. Oh. Tha thòisich cùisean gu math, ach chùm sinn oirnn. Ach chan eil iad cho fada air thoiseach oirnn. Air thoiseach oirnn. Ok, tha seo a' dol ceart gu leòr. Nì e seo. Aye. Tha seo. Tha mi idir. Oh. Oh. Oh no. Oh. Seo sinn. Smack. Cha mhòr nach robh sinn anns a' chiad leth-cheud a-mach sa chiad ach, oh, bha sinn. Cool. Sgoinneil. Tha mi a' smaointinn gu bheil thu a' faighinn barrachd phuingean no rudeigin airson sin. Ach aye. Chì sinn. Chì sinn. Mar a thèid dhuinn. Agus aye. Choimhead mi air trailer airson film Dune. Tha e a' coimhead air leth math. Well, tha e a' coimhead, b' urrainn dha bhith trailer ann, so b' urrainn dha bhith air leth math, no b' urrainn dha bhith dìreach sgriosail, ach 's e fear a rinn Blade Runner 2049? Yeah. Chan eil mi cinnteach, no, 2047? 2049. So, chì sinn. Okay. Feumaidh mi. Right, okay. Orange. Orange air. Agus chan eil Gàidhlig air watermelon. Beachdan sam bith, fàgaibh sa chat. Sgoinneil fhèin. Nice, okay. Siris. Orange. Watermelon, banana. Siris. Orange, watermelon. Siris, orange, watermelon, banana. Siris, orange. Siris, orange. Cuideigin ri cheatadh an sin, tha mi a' smaointinn. Okay, siris, ubhal, banana, grapes? Yeah, yeah, okay. Siris, ubhal, banana, grapes, watermelon. Sgoinneil. Deireadh a' chùis. Dè chreideadh tu air fhàgail? Dol a-steach dhan an treasamh cuairt. Treasamh cuairt. Dè bhios ann? Tha mi an dòchas nach bi tail tag. Ù, chan eil mi air slime climb a dhèanamh a-riamh. Tha mi air fhaicinn air YouTube agus air Twitch. Ach, oh yeah, tha tòrr chothroman aig daoine a bhith dìreach grànda anns an level a tha seo. Cumaidh sinn sùil airson sin. Oh, oh, chan eil mi eòlach air na shortcuts. Mar a chì thu. Mar a chì 's mar a chunnaic. Oh. Ah. No. Ah. Cus. Cus. Okay. Oh. Ah, ioc. Chan eil seo a' dol gu math idir. Sgoinneil, agus... Ah, bhobh. Cha robh fhios gu... Oh, tha slime a' fàs fhad 's a tha thu a' dol. Uill, cha robh mi fhìn eòlach air sin idir. Nis, a bheil cuideigin mosach ann? Cuir stad air daoine a' buannachadh. Coltas nach eil. Tha e dìreach a' toirt ùine do dhaoine. Oh, fear a tha seo, cuir stad air daoine. Sin na tha tachairt. Ach tha mi an dòchas gum put iad esan, yeah. Ah. Ceartas. Ceartas. Oh, fàs, fàs, fàs. Ruith! Ruith! Ruith, a charaid! Ah, chan urrainn dha a dhèanamh. Ah, dèan e ceart gu leòr, aig an ìre seo. Oh, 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 chan eil sin cho math. Oh. Ach, nis na bleacaistean seo. Fuair e. Sin agad e. Sin agad e. Uill, cumaidh sinn oirnn a' coimhead air an fheadhainn a tha seo. Agus às dèidh sin, tha mi a' smaointinn gun stad sinn airson an-diugh. An 11 latha den t-Sultain, deagh latha, deagh latha. Ach ma tha thu a' coimhead air YouTube, beagan nas anmoiche na sin. Nis, tha seo inntinneach. Seall air an fhear a tha seo, dìreach a' feitheamh gus an dèan duine eile. Feuchainn, co-dhiù. Ah, putadh, putadh. An putadh a' dol a-nis. Right. Seallaidh sinn air an fhear seo. Bha sinn a' leantainn an turas sin air Fall Guy. 6, 9, 7, 7. Oh, well. Cha d' fhuair mi fiù 's gu deireadh ainm an fhir sin. An fhir a bha sin. Ach bu chòir gum bi seo a' chuairt dheireannach. Dun, da, da, dun, da, da. Dìreach mus do thòisich an stream, bha mi ag èisteachd ri clàr-fuaime Final Fantasy 7 agus an t-òran sin. Sephiroth! Du, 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 du. Agus bha mi a' leughadh rudeigin mu dheidhinn Uematsu a' sgrìobhadh. So bha e a' cantainn gun robh buaidh uabhasach mòr aig The Rite of Spring air, agus ag èisteachd ris, sin gu math follaiseach. Ach sin dìreach nam cheann fad na h-ùine a-nis. Sephiroth! Du, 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 du. The One-Winged Angel, ainm an t-òrain, ainm an òrain, ma tha sibh airson èisteachd ris. Right, chan eil fear seo a' dol dhuinn. 'S dòcha fear seo. Oh. Sin e fhèin. Oh, cha b' e. Gu dè eile? Oh well, sin agad e. Seo agaibh Fall Guys. Tha e caran craicte, tha e spòrsail, tha e luath, agus dh'fhaodte gun cluich sinn beagan a bharrachd ann an ùine nach bi fada. Ach airson an-dràsta, canaidh mi tìoraidh, agus tha mi an dòchas gum bi deagh dheireadh-seachdain agaibh, agus gun cùm sibh oirbh a' cluiche. Cheers an-dràsta.